hia hey hi poi mo ber I chuang in ei to em in chung qua in đam em mùa na I chan thei na nang le I chung te chu chan đam na long a shuai lu thoai ro Christian chung qua lal pa che na te chu cùng khoai nan hi ro an chuai về ngai lo lung pui in sai an hing về ngai lo cha tuan in an him reng don ani Krista ron pan mai la thil dang angai to lo lim ngai zon te chu an ral le thua yanga bu seng hun liam ta chan dam kan la ni lo ti a thapani a then ma ya Christian chung qua lal pa che na te chu cùng khoai nan hing ro an chuai về ngai lo lung pui in sai an hing về ngai lo cha tuan in an him reng don ani lal pa nang tel lo chua chung qua lim thei lo lim ngang ki mang ni lo ro sum le san na te bel ta sunang nge hi thil dang angai lo ve Isu nangin kan run lau moi la Christian chung qua lal pa che na te chu cùng khoai nan hing ro an chuai về ngai lo lung pui in sai an hing về ngai lo cha tuan in an him reng don ani cha tuan in an him reng don ani lal pa na fakla kan zata na malmin som sakro se